Helo, croeso nôl i Minecraft Cymraeg. So heddiw, dyn ni'n mynd tîm bach gwahanol. Dwi am chwarae ar multiplayer. A aml chwaraewr. Dwi jyst eisiau darllen schiwn. So, be fysa chi'n neud i gael un i mewn, fysa ychwanegu gweinydd. A cwndi un o hoff lefydd fi. Sgwennu mewn play dot mineplex dot L dot L ag myna yn fod i gael gêm i fyny. Disgwylwch funud. Wel, o na, dwi'n gwybod beth yw. Fel na dych sgwennu fo. L.mineplex. Dych fod i mynd arno fo. Ac mae'n fod i dod i fyny. Wel, dwi chwarae ar fyma. Ac dwi am chwarae Hunger Games. So, mae bob dim yn fyma'n Saesneg. So, dwi'n mynd ar Survival Games. Dwi'n gorau mynd off. So, dwi'n gorau mynd ar Survival Games ar hwn. Dwi'n clicio ar bloc o emerald. So, fi am dewis night. So, os da chi'n blocio, ond da chi yn cwffio pobl. So, os da chi'n mynd gwybod sut i chwarae Hunger Games, wel, peth da chi'n gwneud i, da chi'n cychwyn am na cysg yn y canol, a beth da chi'n gwneud i gael y cysg ag gael cleddyf, ac os da chi'n gorau lladd y pobl eraill, sydd yn chwarae hefyd, mae hein rownd y byd, ac da chi'n gorau lladd nhw, ac os na chi di person olaf, da chi'n ennill. Ac hwn di y server dwi'n defnyddio, a mae hwn jyst am cychwyn, so dwi am disgwyl i hwn cychwyn wan. Iawn. So, da'ch cychwyn yn fyma, wel dyma lle dwi'n cychwyn, ond dwi am mynd i canol tro yma. Fel arfer dwi ddim, ond dwi am heddiw. Da'ch clicio ar ochr dde, clic ar cysg, gael beth bynnag da'ch angen. Lwcus, dwi efo bwyll, garreg. So, dwi am mynd, di person o'n heb di cychwyn, a trio ffeindio pobl i lladd. So, dwi am mynd am y person yma. Efo bwyll aur. O na! O, hanner calon. O'n i am marw. Dwi dal yn mynd ar ôl o, ac trio gael o. Oce. So, o na. Dach gallu push off 5 i gweld mae'n rhaid tu ôl i chi. Mae'n neb tu ôl i fi. Dwi'n angen bita pay fi. O na, mae o tu ôl i fi. Fi'n yn mynd teipio fo yn ffordd ddim sylwi. Enchanting table. O na. O, mae'n di gael fi.
dal tu ôl i fi. Dwi'n gael bwyd fi nôl yn gyflym. Ac mae ffrind fe'r iPad yn ganol gwylio fi wan. A gen fo cyfriadur ydy Hazan 67. Ac mae o yn rili dda. Ia, Harri ydy o. Wel, mae o'n mynd i, ond dim ar un yma. Ella na i wneud fideo arall heddiw efo Harri yn efo. Beth yn gwybod. O, diolch yn gael boi yma. Diolch yn gweld fi. Ti'n mynd hyn yn gweld cyfrifiadur? Yes, nes i lladd o. Ti'n neud y dda, Benny? Ynddo. Dwi efo dwy ffroneg aur, Harri. Dwi efo het lledr ag esgidiau lledr. Ti'n efo arfwisg? Ynddo. Ag dwi efo gwylen pysgota. Cleddyf aur. Aha. Trowsus. Cookie. Cleddyf bisged. Fe bita hwn. Ge. Dwi'n mynd o yma. Nes i gwybod ma' neb yma. Owain, beth ydw'n server? Myplex? Ia. Okay. Dwi'n logio mewn rwan. Dwi'n ganol ffilmio, sti. Sorry, ffrind fi di hwnna. A mae o yn ffrind i Captain Sparkles. Jyst yn dweud. Dath fo'n nabod Captain Sparkles. A mae yna rhywun lladd fi. Ac dwi wedi marw. O na, dwi eisiau mynd o na. Mae lle na'n lladd. Ia. I lladd pobol. Be? Dwi ffilmio. Chwarae Hunger Games. Hunger Games. Ti'n gallu gytio hyn allan? Da. Da iawn, ti'n neu fi marw on. Sorry, brawd annoying fi oedd hwnna, neu fi marw. Ac Harri, ti eisiau chwarae fo fi wan? Sim crwm. O, na, dim hwnna'n ar YouTube. Dwi am gael... Dwi am dod yn ôl efo chi eto mewn gêm efo gêm arall o Hunger Games. Helo, a croeso nôl, ac dwi efo ffrind fi, Harri, di helo. Ac da ni am chwarae Skywars, dwi ar server arall, ond sbiwch chi fyny a da chi gallu gweld faint o dda ydy hyn. O na. Da chi gallu gweld faint o dda ydy'r pethau maen nhw wedi wneud. O, mae di mynd wan. So be da ni am wneud ydy mynd ar y server yma ac da ni am mynd ar Skywars. Harri, ti'n Skywars? Mewn i Skywars o wan. Ia. Lle wyt ti? Dwi'n reit efo portal. Na i deitha chdi pa bryd ni di mewn. 1, 2, 3, jump. Wyt ti mewn? Dwi'n gwybod ti mewn, ia. Mae na mond 3 person yn un fi. 3 more players are needed. Mae'n fi di 1 more players are needed. 2 i fi. Os na rhywun o'r enw Shawn Michael. Na, mae'n fwy o'r captain y JVP. O, mae'n fi di cychwyn. Harri, gadael o. Na i adlu fi. Disconnect. O be, ti'n gwybod mynd off y server? Dwi yn y dod. So os mae hyn yn digwydd i chi, dyma beth ych chi'n gwneud. Skywars. Hwna di Harri, os da chi isio gweld o. Ag. Dwi'n gweld chdi wan.
Ti gweld fi? Did? Tyd? Ce. Hwn yw'r portal ddech chi'n mynd i Ie. mewn. Mae fi yn gwybod yn un o mewn, gobeithio fydd yn un o'r unig 1, 2, 3, go! Yes! Dwi'n efo! Try to please, Na, mae'n deud Hazan 67 has joined the game. So, hwnna di enw Harri, ac os da chi gweld o, gawch chi gofyn I fo os da chi yn gwybod off fyma. Ac, So, Owain, da ni'n gweithio fy gilydd. Ie. Pawb tan y diwedd. ce. Da ni, ar hwn, da ni gor'o mynd ar island bach ac trio lladd ein gilydd. Ti di dropio lan? Na fo, dwi heb di. Lle wyt ti? Dwi di glitcho, a dwi mewn chest rwan. Ce. O, dwi efo load o stwff rili dda. Ti'n pethau? Ce, dwi efo... Harri, dwi efo pwyll caregiog efo miniog 1 arno fo. Iawn. Dwi efo lava hefyd. Ie, dyna beth dwi efo. Pethau. O, dwi efo un arall hefyd. O, dwi efo, chi gael efo. Harri, os ti isio gei di newid iaith chdi Cymraeg os ti isio. Iawn. Ce, Harri, dwi am mynd i'r canol, oce? Iawn, Owain. Da I ddim hitio chdi off. Owain, dwi'n gallu troi iaith fi wan. Yndwt. Se? Ti bod y peth ti pwysio I mynd off? Iawn. Mynd ar options a mynd ar language. O, yna boi newid lladd fi Harri, o'n i'n trio newid, O, mae Harri di marw. oherwydd o'n i'n trio newid O, dwi dal I mewn. iaith. So, gobeithio fydd Owain yn... Gobeithio fyswn ni'n ennill. Yes, dwi yn y canol. Afal air, dwi efo afal air. Lava. Mae'n dda. Wow, mae loads o keys yma. Helmet diamond, Harri. Nes I cael, dwi'n gwybod y Cymraeg yn newid o, nes I... Oh my... I di glefyd neifod... O, nes I hitio rhywun off. Si hitio rhywun off. Owain, dwi'n ddim yn gallu ffeindio'r iaith. Ma' nhw... Ie. Dwi'n cymryd heina I neu siŵr bod mae neb all gael nhw. So, dwi efo lot o item yma. Ma' 'na un person efo, Wow! Oedd y boi ma reit tu ôl I fi. Dwi'n meddwl dwi am ennill yr gêm ma. Ce. Na loads pobol. O, dwi am gael y boi yma. O, mae o fo cleddyf diamond. Cleddyf diamond. ges I hwnna, o na person da fi. Oherwydd i'n trio newid yr iaith. Dwi'n meddwl na fi ag person yma sydd ar ôl. Ce, so pwysio esg. Na dewisiadau yn y gwylod mae 'na iaith. Iawn, dwi di neud hynna. Owain, dwi'n mynd ar Skywars, a dwi'n daich ar y gêm bach. Iawn. Tra dwi'n disgwyl bod ar chdi. So, dwi ar Skywars wan. O na, mae'r boi ma fo wyad. Pelenira. O, mae angen 6 person. Gyda fi cychwyn. Ie, si hitio fo. O, 5 person. O, gobeithio dwi'n cael... O. No! Si disgyn a marw. Do. Owain, neidio mewn i'r portal. Dwi ddim yn gwybod i'r Cymraeg. 1, 2, 3, go!
Ge... Mae gen fi cwm o'r triliad. Gadael, gadael! Na i gadw wan. Okay. Lle mae'r server? Pa server ydw Owain? Mae'n taid, ie? Yeah. Okay, dwi yn y Skywars yn barod. Harri, wyt ti yn Skywars? Okay. Ar ôl 3, okay. 1, 2, 3, jump! O, dwi ddim yn rhan un na chdi. Na i mynd i mewn i fo eto, gwas dwi'n gallu joinio. Ei, ydy brodyr chdi online, Owain? Na. Dyn nhw'n hoffi Minecraft. Ar Xbox yn ydw. O, ynddi. Dwi wedi deud bod dwi wedi joinio. Mynd naw i neud o. Dodd? Oce. Dwi'n chwilio am chdi, Na, ti ddim yn y gem. Na dw. Na. Ond ddim yn yr un un am fi. Oce, Harri, cer off. Na, dwi'n yn gadael. Dwi efo cleddu y diamond. Iawn, mutio dy hun ta. Beauty fy hyn. Ta pobl, a wedyn na i weld chi. Wedyn. Oce, so mae o di gadael wan. Ag dwi am mynd i mewn i gêm arall. Mae o gan o chwarae gêm arall. Wan, mae o dal gallu clywed fi, ond dwi'n meddwl clywed fo. So, illa na i mynd ar peth arall, sef ddim Hunger Games. Na i mynd ar Super Smash Mobs. Ac ar hwn, da chi yn gallu bod yn unrhyw peth da chi isio ar y gêm ac cwffio pobl efo fo. So dwi am bod yn skeleton, so yr sgerbwd. Gywir, fyswn i'n deud bod mae hyn yn digon am heddiw. Neu gweld chi eto. Chwarae Super Smash Mobs. Ag illa na i wneud fideo arall o hyn. Ag diolch am gwylio, yn gweld chi eto. Ta.